Ian Johnny's Friday yma, a heddiw yma, dyn ni'n mynd i wneud bach o myth busting. Dwi'n siŵr bod chi wedi clywed am rai myths hilarious pan mae'n dod i eich rhyw. Heddiw yma, dyn ni'n mynd i chwalu hynna yn racks. Mae'n saffach os ydych chi'n defnyddio dau gondom. Yn amlwg, mae hwn yn bwl. I rywun sy'n cofio gwyddoniaeth yn yr ysgol, mae'r friction rhwng y ddau gondom yn mynd i wneud o fwy tebygol iddyn bori. Pidiwch. Mae un condom yn fwy na digon. Condoms yw'r unig fath atal cenhedlu sydd angen i fi feddwl amdano fo. So, yndi, mae condoms yn clas ac maen nhw'n gallu amddiffyn chi'n erbyn STIs a beichiogrwydd, ond dyn nhw ddim yn 100% effective, maen nhw tua 98% effective, dwi'n meddwl. Dylech chi really iwsio nhw ar y cyd efo deill atal cenhedlu arall, so a combined contraceptive pill er enghraifft, lle chi'n neud double dutch, iwsio'r ddau, ac dych chi mor agos i gant a cant ag ewchi o ran protection wedyn. Dio ddim yn bosib dal STI drwy oral sex. Wel, yn amlwg mae hwnna'n bag of shite, wrth gwrs bod ni'n bosib dal STIs trwy oral sex. Dyna pan bod na bethau fatha flavoured condoms a dental dams allan na, achos bod nhw'n lleihau risg o basio STI drwy oral sex. Os oes angen lŵb ychwanegol, mae Vaseline yn neud y job. So ddylech chi ddim eisiau unrhyw beth efo oil yn efo, achos mae'n gallu neud y condom yn dynna a mae'n gallu torri'r condom yn y pen draw. Mae hynna'n cynnwys pethau fatha Vaseline, hand cream, baby oil a unrhyw beth a phopeth arall ydych chi'n iwsio yn eich escapades. Os ydych chi'n really iwsio mwy o lubrication, ddylech chi just iwsio water-based products. Mae STIs yn mynd i ffwrdd ar eu pennau hunain. Dwi'n nabod rhywun oedd yn meddwl unwaith ti'n cysgu fe rhywun arall ac yn pasio'r STI ymlaen iddyn nhw, bod o'n literally gadael dy gorff di. So, dwi'n meddwl lle ddechrau efo hyn. Yn amlwg, mae o'n bwysig bod chi yn cael eich diagnosio ac yn cael eich trin os ydych chi efo STI. Dydyn nhw ddim yn bethau sydd yn mynd i fynd i ffwrdd ar ben hynna'n a mae'n eich wynebu'r broblem. Nid yn unig sydych chi'n gallu pasio fy mlaen i bobl eraill yn y cyfamser, ond hefyd mae'n gallu achosi cymhlethdodau yn y tymor hir, fatha gwneud genod yn infertile. So, ignorance is not bliss, ignorance is ignorance. So, peidiwch o bod yn idiot. Ewch i jecio'ch hunan allan a cymwch gyfrifoldeb dros eich iechyd rhywiol eich hunan. Please.